Voulez-vous savoir tout ce qui se passe au Kasaï? Abonnez-vous sur Franck Tsholawetu TV. Kwetu kakujimini to. Franck Tsholawetu TV, miroir du Kasaï, l'image du Kasaï. Abonnez-vous. Franck Tsholawetu TV, l'histoire du Kasaï. Abonnez-vous. Investissez au Kasaï. Franck Tsholawetu TV, construisons au Kasaï. Suivez Franck Tsholawetu TV. Chers Kasaïens, construisons chez nous. Kabiena kulwila anu mulopo nkayenda ngu bipapa bantu ya mulopo kabiena kulwila. Ya mulopo kabiena kulwila. Yawe wanyi mudishi. Abbé Joseph Mbuikalala. Yawe wanyi mudishi. Abbé Jean-Marie Lufulwa bulongesha mwinjilanjila. La maison civile du chef de l'État a reçu ce mardi 31 août 2021 un important don constitué essentiellement des chaises roulantes, des chaises de verticalisation, des cannes, béquilles et bouchons. C'est un don d'un Congolais des pures souches qui vit au Canada, M. Georges Malaba, responsable des Malaba Trading Limited. Ce don est destiné aux personnes vivant avec handicap, autrement appelées personnes à mobilité réduite. Ravi par ces gestes signes d'éloge, Dr Bruno Miteo, chef de la maison civile du chef de l'État, a remercié Georges Malaba et invité à cette occasion d'autres compatriotes d'en faire autant. Je dois particulièrement dire grand merci à M. Georges qui s'est approché de moi à ma qualité de chef de la maison civile. qui a fait des efforts pour mobiliser et collecter le matériel roulant pour les personnes porteuses d'handicap physique. Ceci, c'est une très très bonne chose. J'en profite pour lancer un appel vibrant à tous ceux qui peuvent emboîter le pas, et pas seulement dans les domaines médicaux, mais aussi dans beaucoup d'autres domaines. En tant que maison civile, nous allons distribuer avec nos propres moyens. C'est parce que le chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, veut vraiment que son pouvoir se rapproche du peuple. Pour sa part, M. Georges Malaba a promis de revenir au Congo avec d'autres dons pour assister ceux qui sont dans les besoins. Le Congo étant mon pays d'origine, lorsque j'ai les occasions de pouvoir aider à travers le bienfaiteur de mon pays et d'accueil, j'en profite pour pouvoir amener les choses et pouvoir aider la population ici. Et il y a encore d'autres choses qui sont là que je pourrais amener selon les besoins qui vont se faire sentir. Le matériel reçu sera distribué dans les jours à venir. Il est à noter qu'il y a quelques jours, la maison civile du chef de l'État avait distribué des respirateurs médicaux et concentrateurs d'oxygène dans bon nombre d'hôpitaux de la ville de Kinshasa. Bakaja kabaka ya nabi Frank Chola wetu TV chisanji cha bakasa ye bonsu ani cha baluba bonsu batetela babinji na shabasala mpasu jinji sanga muno nutulonda lelu njindu leja koku école ani tulasa twakala tujiba bigla lycée tuya kumpala njano mumbujimayi mu myanda yetu ya kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi chitumuso kwa kula chijiji nanga nanga to. Bwalu chijiji chiji malo abunyi mafia di momo abunyi. Bako abubamba bwa kuke ba buzz bako abubamba bwa kuke ba succès. Lycée tuya kumpala uji bantu abunyi bamanya balongi babunyi bamanya ba lycée tuya kumpala tulasa tuvutwenza succès ni tuchiji twenza succès kaji jifa dia miba jinyanga malo abunyi mwabeu kuluseka kwanyi kudi edap kumpala kwanyi muchaji mwanyi muji Inyakop ani Saint-Pierre mvumulwa ni mulonyi wa lycée tuya kumpala yetu mu Belgique. Mwani tudi babigla bani Philippe Changala. Philippe Changala kabalu katuka diamant noir. Yeya otuhenda muntu wa lusa otuambulisha bantu kimuvu mwamba ni chola. Chini chini bwa kwenzela kabidi bana betu mwana twantu yakutula asa tuba tutu mulo yena chabushu wewe ujimwena menji twanje tuye kimundi mulo lelo bwani tumona bon sur lycée tu kumpala mushala bish bwana mwabe na shaba maître Tony Mwaba le warrior le guerrier mulonga henda mwabe mu lycée tu kumpala nanko kimutu jibamani tuloto nuleja koko. Godefroy Changala mulonga henda mwabe chemanya ba Teo Kabongo nimba longa mwabe bwalu bana bonso ba bena miba bana bonso ba bena makota ba chikondo achi bafu balonga mu lycée tu kumpala mu chikondo achi tufutu mona kubakashi ba bimpa bana ba bimpa bana bakula français malo abunya ka machine tuloka njifo ya miba kimunga mini lelu ndeja balongi bakala ba lycée tu kumpala bwani bavuluka tulasa twabo kachi na lycée to edap edap bantu babunyi balonga balonga mu edap Nacha Munyakop, même Ndimulonga Munyakop, Mulonga mu Sainte-Thérèse, Mulonga mu Arc-en-Ciel. Hein? Mon mwabe wa vous succès wa kacha. Avu masanka kacha. 17 heures mweni 1 1. Hein? Usanga na bana. Lelo bigawa kusanga na muka joa wa muleha munene mulwa mabunda manene. Bwa bukolo tuka bakabashara batwendo tukeba. Kaja chivu mibani moi. Mon mouli c'est du logement 17 heures moi be. Aïe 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 aïe. Machine bima nanga na moi be. Mvuluka Chic Trésor 001. Mumanya mabunyi muimaneo. Hein? Mumanya luango lu manya. Mvuluka ba PDG Siva mabanga. Nous dit babunyi babunyi baba baba manya muvu lycée ou tuta. Hein? Le luka usangana mwana bagage ou servir. Ou jela minu mujulu. Ou jela minu mumachi. Ou jikwanya musuki. Mwana bagage servir ou jikwanya musuki. Ou jela minu mujulu. Hein? Ou jikosanza jina ngo. Mais non, chini formation abunyi mutu nyema. Lelu ndi mfelicite bakulumpa bonso ba kala bavua ne makuta. Bavua balongesha bana babu anu ku Mbuji-Mayi. Bavua balongesha bana babu anu ku Kasaï. Bavua balongesha bana babu anu ku Lusambo. Bavua balongesha bana babu anu ku Kananga. Ki lelu usana mwana kuata diplome no nda wakatanga kalonga. Muabe mumue ni kuvu concurrence wakacha. Concurrence ki wa bilumbu to. Concurrence wa mankenda wa makuta wa kuja bimpa bua kusana mwana lo mukala sanka budi bifu bukola. Twetu bakuabu aba mitu yetu mikanga bua tunanga ku bana ba français. Bualu wewe munanga mwana wa français udi kukangula mutu. Mbishilangane twetu bantu balume. Meme manya français anyi meme mukanguka bualu bukola bua meme kukangula mukaji. Kadi mukaji ye mumanye udi ukangula mulume. Tshijanyi maha INPP. INPP mvuluka hachivu mukulumpa Maurice Chikuya DG. Tumweza ku effort anyi tuheta ku tulasa twimpa ku Mbuji-Mayi. INPP uforme bimpa. Hamutu wakamba no tuanji tukake baya maplom to tulonga imijimu. Allez, toi c'est que kanu moi wa partager mission to balongi bonso ba mobilise tu ya kumpala nous dit mu Brésil, Belgique, Canada, Inde, Baboun. Nous nous tulonda partager émission nous vuluka école we nous balonga. Kabiena kulwila anu mulopo nkayenda angu bipapa bantu. Bon, je vais commencer à vous aider un peu. Ma génération ou le nom de famille, c'est Vantraska. Jamal. Kalonji. Ah, Kalonji. Ah. Kalonji. Ah. C'est vrai. Et on est content tu vois mon gars, c'est vrai, mon gars, Mon, mon, Il est devenu papa. Ah. C'est ça. Je suis vraiment content. Je suis quand même venu voir mon école, voir un peu ce qui se passe, voir tout le monde. Mais moi, ça taille. À mon époque. Bon, c'est vrai, c'est bien quand même. Moi, je suis très content. Le préfet, là. Moi, je viens en Belgique. Le préfet est déjà venu. Ah, bon, alors, il est venu. Voyons. En tout cas, je suis content de vous voir. Papa Mozart, je ne vous connais pas. Ah, ah, Papa Mozart. Mais moi, ça fait très longtemps. Ça fait 30 ans que je suis parti. Ah, moi, de premier. Donc, élève, ça nous change. Ah. Ah. On est parti dans le monde. Ah, mais quand le Calgary au Canada. C'était avec Kabalex. Kabalex, oui, mais C'est Kalonji. Bon précepteur. Voilà. Lui, quand même, au-delà de l'école, on était à la maison. C'est lui qui me donnait, il m'apprenait la mathématique à la maison. Ah, au-delà de l'école. Donc lui, il me reconnaît. Pourquoi? Kabiena kulwila anu mulopo nkayenda angu bipapa bantu. Ya mulopo kabiena kulwila. kabiena kuluila. Yawe wanyi mudishi. Abbé Joseph Mbuyi Kalala. Ça, c'est la cinquième. On écoute. Visite chaleureuse. Visite d'honneur. Qu'ils ont terminé ici. Ils sont allés ici en Europe. Aujourd'hui, venir dire, je vais voir mon école. Et il est ici. Vous voulez qu'il parle? Oui. Bonjour les amis. Bonjour. Vous vous plaisez dans cette école? Ouais. Comme il vous dit, ça fait 30 ans que je suis passé comme vous. Et j'ai été formé dans cette école. Aujourd'hui, je suis ce que je suis grâce à cette école. L'éducation et la formation. Mais j'espère que aussi vous avez la même éducation et la même formation. Oui. Ça suit. Oui. Vous êtes capable de nous défendre. Oui. En tout cas, je suis très ravi. Est-ce qu'il y a des problèmes de difficultés dans l'école? Non. Il n'y a pas de plaintes? Oui. Il y en a, on n'a pas de Dites quelque chose. Ne parlez pas en vrac. Ah. Vous sélectionnez. Monsieur, toi, tu veux dire, quelles sont les difficultés de l'école? Il y a des problèmes de toilettes. On n'utilise pas comme jour. Parfois, on utilise 3 fois par jour. Il y a des autres professeurs qui viennent. On va essayer de faire quelque chose. Comme on est des anciens, on aime notre école. Moi, je suis ici de cette école. On va trouver quelque chose parmi vos préoccupations. Même si on fait un seul, vous allez penser à moi, dire que quand même un ancien passé, faire quelque chose pour nous. Je ne saurais pas réunir tous les problèmes. Mais je vais quand même, même un seul, on va résoudre ça. Faites-moi confiance. Merci. C'est votre grand frère qui nous a précédé il y a 30 ans. Et voici. Il est venu de très loin. Arrivé, il a dit, je vais voir. C'est pour cela. Ça va? Je vous présente comme le préfet des disciplines de mon époque. Je ne sais pas aujourd'hui. Je le suis toujours. Oui. Ça fait 30 ans que j'ai subi, j'ai été éduqué, formé par monsieur que vous voyez, monsieur Chambou. Mais je suis ravi de voir mon école. Pour votre confort, avancement dans les études, je le ferai. Je vais quand même essayer de trouver même une petite solution pour mon école. Merci, que Dieu vous bénisse, parce que vous êtes venus nous visiter. Enchanté, comme vous, vous avez dit quelque chose, nous nous espérons. Et ce que nous vous disions quand vous étiez ici, que un jour vous allez nous remplacer. Un jour vous ferez notre soirée de la vie. Mais maintenant nous sommes là. Nous vous voyons une personne importante dans la vie. En tout cas, nous sommes ravis. Que Dieu vous bénisse. Et je m'appelle Jean-Pierre Lufulabon, Bamoyan, directeur des disciplines de Tuyakumpala, généralement appelé bon géographe. Chamboué. Chamboué. Vous êtes, vous êtes au lycée, ça fait combien de temps Oh non, j'ai 30 ans. 30 ans Oui, oui. Un message à tous les élèves du lycée qui. Je les salue par... oui, je les salue partout où ils sont. Que Dieu les garde, les protège. Ils sont notre avenir et ils ont déjà commencé. Nous les voyons. Que Dieu soit avec eux. C'est Kankwenda Jean Kasosondo. Au lycée depuis quand Depuis 87. Ça, c'est la 34e année que nous venons de commencer. Alors, un mot à Philippe Kalonji Changala. Nous les remercions vivement d'avoir pensé à repasser dans son école. Il avait été formé. Et nous les remercions d'avoir en esprit ce que nous lui disons bientôt, puisqu'il est l'un des représentants des anciens du lycée Tuyekompara. Partout où il pourra rencontrer les autres qui sont passés par le lycée, qu'ils pensent et qu'ils songent au moins à leur école où ils ont été formés. Puisque partout où nous passons, nous voyons les, les réalisations des anciens de ces écoles-là. Il y en a qui envoient les matériels des labos, il y en a qui envoient les livres, il y en a qui envoient les ordinateurs. Et nous, nous nous demandons si nous n'avions pas formé des, des gens comme ceux-là qui sont en train de faire. Mais Dieu, comme on dit, Dieu ne dort pas. Nous voyons présentement l'un d'entre eux qui sera leur, notre porte-parole à tous ceux qu'il pourra croiser à son retour. Nous les remercions d'être passés parmi nous. Que Dieu les garde et qu'il ait de bonnes habitudes comme il vient de les manifester aujourd'hui. Puisqu'il est, oui. qu'il n'est pas politicien. Ce ne sont pas les politiciens qui font toujours. Vous voyez, c'est question de bonne volonté. Tout c'est question de bonne volonté. Il l'a manifesté aujourd'hui, il est de bonne volonté. Car autrefois, il était venu pour deux jours, il était toujours passé par le lycée Tuyekompala. Nous voyons qu'il a un esprit son école. Nous les remercions, que Dieu les garde et qu'il lui ajoute des années. Ce que vous venez de nous offrir aujourd'hui, je suis ému, très ému pour ces gestes et que Dieu vous rende beaucoup. Je vous remercie. Et moi, son papa, qui va suivre ces, ces vidéos. Papa Vantresca. Oui. Ah, j'ai beaucoup souffert pour lui. Quand j'ai appris qu'il est malade en Europe, j'ai demandé mais où est-ce qu'il serait Parce que je suis avec la famille Tchangola. Vous voyez, ce sont les deux de la famille. Tchangolar est déjà parti chez, chez le père, il est déjà mort. Et lui, comme il est encore en vie, que Dieu lui, lui ajoute encore les jours. Et nous prions pour tous les bienfaits. Et je me rappelle d'un bus, Katabo Airway. Quand je partais, quand j'étais jeune pour Mweneditu, j'entrais dans ce bus-là comme, comme j'entrais dans un avion. Et c'est lui qui, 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 a fait tout ça. Je reconnais bien les, repré les représentants de Mercedes chez nous. Depuis lors, nous avons perdu euh, la marque Mercedes. Et je reconnais sa puissance commerciale et tout ce qu'il a fait dans notre Kasaï oriental, dans notre capitale, dans notre pays et dans le monde. Que Dieu lui protège. Je vous remercie. Un mot en Tshiluba kudi balongi bonso ba lycée Tuyakumpala. Bua balongi bonso ba Tuyakumpala badi mu Tshinsansa, badi mu province yonso, badi mu Mputu, badi mu Amerika, badi mu Angleterre. Ndi mbela muoyi, mbela tuasakidila, mbajingila dikasa dimpa, mbajingila midimu mimpa, mbajingila diakalenga. Ne njinga buani bikale bavulukangana, bikale bana ba mamu umue lycée Tuyakumpala udi mubalele mu science, bavulukangana, bambuluishangana. Nanku Nzambi abalama anu bimpe. Tuadia kutuilangana ikala badi biye kunoku batuvuluka koku biye batumona atuikala bafu naba baleji nansha mu nkita yetu ki bashambui lufu luabu ki bakabamba mozaraba ki bakankuenda kasondoro ki bakuabu bakuabu bonso bavua bakuata mudimu wa bulongoshi bana betu wanyi tudi banuvuluka mu masambila eh, nzambi anulama balonyi betu mu miaba yonso inudi anuheshe midimu mimpa anulama bimpa ne ndelanganyi yenu tuasakidilayi Tshikafa tshia mansamba tshikafa tshiakadi tshia masanka tshikafa tshikadi tshia makenga tshikafa tshikadi katshininji tshikabatabalaye tshikabatabalaye Tefuka mwanga mpongo mwanda mwabalela oyu munwela kudi shefu abakwamu kuna tshikandi emani nashakamba dinshantsha bantu lwainu monichikabe kandi tukenga lelo lukombo tshisanga katena ninjila kwete tikabataka tyambumana dyani mwanza mukala tikabataka titya masaka lelo tikatya makenge ilomba munene bantu lwainu monichikabe yeyeye lwayitu yibosi lelo mwitu manuka mubuyo ng'ondo mayengo mayi munene bamumaninjikenga dilwalo kukwata tikabe yeyeye mukandila tshindemba bantu tibamumani makenga bilwalwa kukwata yeyeye nasha mulamba tshonza tikabata balaye ndifu dia bidia nkongolo kalelu lwatiye kwete nasha nkasha malongani lelu lwatiye kwete tikabata masambe tikabatakasa bambwanwe tikabatakasa bambwanwe lelu tikanja makenge nasha kambamba lubanza ministre makero mwango mfamba lukengu talaja abetu dikenge abetu dikenge yeye mamba mario wanyanyeye wabwandi tshibola walengeye oyika yeyi bayinwakumoneye elelu City Ditalala. City Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. City Ditalala, c'est dans la commune de Bipemba, non loin de la concession de Mutombo Dikembe. City Ditalala, c'est un endroit urbanisé, aménagé et disponibilisé pour vos constructions selon le goût et les choix. City Ditalala, c'est la vision moderne dans une nouvelle ville. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Kassaïennes et Kassaïens, voici l'occasion pour vous d'acheter un terrain, une parcelle ou une concession à valoriser en y construisant pour vos business ou vos projets agricoles au Grand Kassai. Franck Cholawetu et son équipe vous aident à acheter des terrains et y faire un suivi du déroulement de la construction. Les terrains sont là à différents prix toujours abordables, de 500 à 5000 dollars américains. Ici, construisez selon votre choix, goût et préférence. Contactez-nous au plus 243 85 180 47 40 plus 243 97 94 25 826 Baluba kwetu kakujiminyi tuibaka ayi kwetu City Ditalala City Ditalala c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Nuvuluka balongeshi benu. Nuenu ne bilamba tumayi, nuenu ne dikuta tumayi. Mushindu bambuluisha bantu nanku. Nuya nuya nuha moyi base. Philippe Changala twasakidila ubikila ku balunda bebe bakuabu wala bakuabu batu ni mpata bakuabu badi occupé mutu koku chance wa kulua dituku dionso ku Congo wambila balunda bebe bonso bani tangila mudi lycée tuya kumpala mushala katundi nya bani miba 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 to hali bani mushindu tuma kudilata utuma ku baffle bua rassemblement mwana udi mu Italie tumulonga heba mu lycée tuya kumpala ni mwana udi mu Brésil nudi ba bungi tshimanya mia binu ditoka tshitungenze émission bua bezi to nanku nufuaye lusa ninji muakula bibi nintunga akula bibi nufuila lusa tshinyi nulomba kabidi ntshani ntumunuambila bwani diba diavula ba youtubeur babuni ku Kasai mafina abuela ni bishala bu bia ku Tshinsansa kibitu tuenda tumona mpindieu nanku bidi bualu bukola bua kumanya muimpa ni mubi bualu lelo bantu bakabala mu youtube ni mafi kadi amvu mubanga ngayani kakuvu mafi to nanku achi nudi bua kumfuila lusa bualu nudi anu nuya bikanyangwa kunu nuya numbikila hey, papa chola tala boye mona nunku mona nunku to alusa kuenza bualu contacter nkuesha lungenyi nansha kuyi mutravaille nani to nansha kuyi muenza nani mudimu to nkuesha tangila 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 bualu tudi bamanya malu a bungi nansha mutudi bakesa tudi bamanya malu a bungi a Kasai. Voulez-vous savoir tout ce qui se passe au Kasaï? Abonnez-vous sur Franck Tsholawetu TV. Kwetu kakuzimini to. Franck Tsholawetu TV, miroir du Kasaï, l'image du Kasaï. Abonnez-vous. Franck Tsholawetu TV, l'histoire du Kasaï. Abonnez-vous. Investissez au Kasaï. Franck Tsholawetu TV, construisons au Kasaï. Suivez Franck Tsholawetu TV. Chers Kasaïens, construisons chez nous.